Oes, ydyr. Wrth drafod yr hyn sydd o'n cwmpas ac i ofyn lle mae rhywbeth, mae yna ddwy ffordd pendant o ddechrau cwestiwn. Mae hyn yn wir efo'r plant a'r staff eraill hefyd. Mae llawer o gyfleoedd i gynnal sgyrsiau fel staff o flaen y plant, fel bod y plant yn clywed cwestiynau ac atebion yn cael eu modelu'n gywir. Dyma ddwy ffordd o holi cwestiwn mi fyddwn ni'n edrych arnyn nhw yn y fideo yma. Oes, ydyr. Gadewch i ni ddechrau efo oes. Ystyr hyn yn Saesneg ydy is there neu are there. Da ni'n defnyddio oes i holi am bethau cyffredinol neu amhenodol, pethau non-specific yn Saesneg. Oes tedi ar y mat? Oes dŵr yn y bwced? Oes amser gen ti i ysgrifennu e-bost? Yr ateb i'r rhain i gyd ydy oes neu nac oes. Gallwch hefyd ymestyn yr atebion i frawddegau llawn. Oes, mae tedi ar y mat. Oes, mae dŵr yn y bwced. Nac oes, does gen i ddim amser i ysgrifennu e-bost, sori. Mi edrychwn ni nesaf ar y patrwm arall. Ystyr hyn yn Saesneg ydy is there neu are there. Da ni'n defnyddio ydyr i holi am bethau penodol, pethau specific yn Saesneg. Ydy'r botel yn mynd i arnofio? Ydy'r rhaw yn suddo yn y dŵr? Ydy'r rhieni yn mynd i ffonio bore yma? Ydy'r agoriadau nôl yn y bocs? Yr ateb i'r cwestiynau sy'n holi am un peth ydy neu nac ydy. Yr ateb i'r cwestiynau sy'n holi am fwy nag un peth ydy ydyn neu nac ydyn. Mi allwch hefyd ymestyn yr atebion i frawddegau llawn. Ydy, mae'r botel yn mynd i arnofio. Nac ydy, dydy'r rhaw ddim yn suddo yn y dŵr. Ydyn, mae'r rhieni yn mynd i ffonio bore yma. Nac ydyn, dydy'r agoriadau ddim nôl yn y bocs. Ceisiwch feddwl am fwy o gwestiynau sy'n addas i ofyn i'r plant ac i'r staff eraill yn eich ysgol chi. Ac ymarferwch ofyn nhw gan fodelu'r atebion yn gywir i'r plant hefyd.